Te alanglitum non kachetoidun, mate alangli karjapdun. Candidate sir Rajen Timung, alangliphan adak thengno pachini-ansi apor. Amat nelitum lahai langdunlo, laso ateng pulote a Congress atum ke protest ta cheplangpilo, APHLC atum ke protest ta cheplangpilo, hamphang asong atum ke protest ta cheplangpilo. Alongle Singbubin. Hadak rong 23 do. Laso rong 23 abangke alongle Singbubin po. Lapen adunthu atum, dak arong asar, dak arong asar. Lapen alangliphan sitame, kan do. Council, lapen council atum, ningkan, kan lo, 90. Mane 90 bosor aphan agreement chetokdun. 90 years aphan agreement chetokdun. Alongle abangke theke 18,000 bigha. Lama si ke dak APHLC leader atum John Ingti Kathar ta chenglok, ha Bokajan branch ta chenglok. Latum an ta protest dolo. Dia laso alongle pilongle, lapen laso solar project ke dak itum Lahorijan area along pilongle. Pu latum ta protest dolo. Dak memorandum ta CM aphan pilo, Chief Minister aphan ta pidamlo. Thik lason athak ke hamphang asong kaprek kaprek ta pilo. Lason thotsi latum ason. Ako Congress aphan ta damlo dak. Lapen ke haladak si, haladak rat pangrumpo, non lason rat pangrumpo, bang 500, bang pangrumpo, bang 200 pangrumpo, lasonsi pu procession damlinpo dak. Nelitum ke rong ke ali abang asap dolo, lang abang katora si nelitum non sar along choningridun. Non la sar vanglo, neli sar along chekipo, kopisi la nangkebonai mo nelitum non langdunpo. Chetu cherapsi. Nelitum arong 28 house. 90 house. Si pulo he. Pilapo. Nelitum kar-i kemang pen mang pachunpi pulote.